Voilà. Donc, je retourne maintenant. Merci انك ذكرتيني demoiselle. اكيد مش حارجع اعيد الشيء اللي كنت عم بحكيه قبل، داكور؟ فاذا حكفي من هون بالريبرودكسيون اسexuée، لانه اذا بدي ارجع لورا بده ياخذ شويه وقت معي. Dans la reproduction asexuée, on a dit que c'est une reproduction uniparentale, ça veut dire provient d'un seul parent, d'accord? Dans ce cas-là, il y a production d'organismes génétiquement identiques à l'organisme maternel. C'est normal, لأنه في عنا بس une partie de l'organisme maternel, elle va donner donc naissance aux autres organismes. هلا أكيد إنه كيف بتصير هالبارتي حنشوفها dans les mécanismes ici. Donc, en tout cas, dans la reproduction asexuée, il n'y a pas de méiose, donc il n'y a pas formation de gamètes. ما في عندنا intervention des gamètes, donc pas de fécondation. La reproduction asexuée donc, joue un rôle très important dans le règne végétal et elle fait intervenir plusieurs mécanismes. En tout cas, elle concerne uniquement l'appareil végétatif qui peut se multiplier par production des spores. Comme vous voyez ici, pardon, voilà donc les spores. Dans ce cas-là, les spores sont des spores équationnels. Quand je dis spores équationnels, ça veut dire des spores qui résultent d'une mitose. D'accord? Donc, ce sont des mytospores. يعني هن بعكس الميوسبور اللي هن résultent d'une méiose. هلا نحن بنعرف انه الميتوز بيكون في عندهم toujours même nombre de chromosomes. يعني au cours de la division, les cellules filles conservent le même nombre de chromosomes que la cellule mère. Mais au cours de la méiose بصير في عنا réduction chromatique. يعني à partir d'une cellule diploïde بصير في عنا 4 cellules haploïdes. هذا الريزلت اكيد بتعرف. La reproduction asexuée chez les végétaux ممكن انه تصير assurée par bourgeonnement. bourgeonnement يعني حنشوفهم en détail dans le chapitre 3 كيف يصير في عندنا البورجونمون اللي هي formation d'une petite cellule à partir de la cellule mère ou bien par division cellulaire. Ça veut dire par mitose. وهالشي طبعا بنلاقيه عند الأورجانيزم eucaryote اللي عندهم des vrais noyaux. ممكن تصير par scissiparité chez le prokaryote comme les bactéries ou bien les cyanobactéries. D'accord? فإذا هول الميكانيزم généralement dans une reproduction asexuée. في عنا كمان شيء بنسميه multiplication végétative qui est un processus différent de la reproduction asexuée بس عنده même résultat que la reproduction asexuée. شو هي multiplication végétative? La multiplication végétative est souvent une simple fragmentation du corps végétatif multicellulaire. يعني بيكون في عنا par exemple une partie de tige. tige هو عبارة عن organe multicellulaire, d'accord? Fragment منه peut donner naissance à une autre plante, à une nouvelle plante. بس هذه البلانت qui résulte à la même constitution génétique que la plante mère لأنه هي fragment منه. D'accord? فإذا toujours في عنا conservation de la constitution génétique. يعني toujours il y a formation des individus génétiquement identiques à l'organisme maternel. Pour la multiplication végétative, إذا عندها même résultat que la reproduction sexuelle بس بتختلف بالprocessus بالmécanisme. هي par fragmentation. La multiplication végétative ممكن تكون elle peut être réalisée dans la nature يعني d'une façon accidentelle بنسميها وممكن تكون par l'intervention de l'homme. Dans ce cas-là, on parle d'une multiplication végétative artificielle. هذا type de la multiplication végétative حنشوفهم en détail مثل ما قلت لكم dans le dernier chapitre, d'accord, dans le chapitre 9. يعني par exemple ici c'est artificiel. إذا بدي آخذ هول d'accord واللي هيدي culture in vitro donc artificielle. Là par exemple هالفورماسيون للستولون اللي عم نشوفها هون واللي هي عبارة عن تيجي جريل وإذا عم نلاحظ عم تطلع من البلانت مير d'accord pour une nouvelle plante اللي هي plantule ici عندها même constitution génétique que la plante mère. هاي بنسميها naturelle ou bien ممكن تكون accidentelle. En tout cas, toujours il y a formation des plantes ayant la même constitution génétique
que la plante mère. Yani, dans la multiplication végétative, elle peut être réalisée sans graines, ok, et sans spores. لأنه عند الريبرودكسيون asexuée حكينا إنه بصير في عندنا فورماسيون دي سبور، هون ما بصير في عندنا فورماسيون دي سبور dans la multiplication végétative. وما بيصير في عندنا الجينيراسيون للجان، هي عباره عن فورم بيجي طبعا برودويت par la reproduction sexuée. يعني وقت لما يصير في عندنا reproduction sexuée بيصير في عندنا formation de graines. Dans les deux cas, dans la reproduction asexuée et la multiplication végétative, il y a toujours production des clones, ça veut dire des individus ayant la même constitution génétique que la plante mère ou bien que l'organisme maternel. واضح؟ هلا شو هي signification biologique de la reproduction asexuée? La reproduction asexuée, elle permet à une espèce de conquérir efficacement la niche écologique, donc de coloniser, ça veut dire un milieu donné, d'accord, à laquelle son génotype est bien adapté. يعني أولاً هاد بلشت فيها بالintroduction قلت لكم إنه l'espèce, pour qu'une espèce colonise un milieu donné, il faut tout d'abord trouver ce milieu convenable pour elle. Après, elle va s'installer. Et pour occuper donc ou bien coloniser ce milieu, elle doit augmenter son nombre d'individus, d'accord, pour préserver sa présence dans ce milieu. Donc, c'est un mécanisme, la reproduction asexuée, c'est un mécanisme efficace pour une colonisation rapide d'un milieu donné, ça veut dire pour occupation maximale d'habitats stables et homogènes. Et quand je parle d'habitats stables et homogènes, ça veut dire des habitats là où les conditions de vie sont favorables pour cet individu. D'accord? Chez l'uranium végétal, il y a toujours combinaison entre reproduction sexuée et reproduction asexuée, ce qui facilite donc l'occupation des niches écologiques. On remarque par exemple ici dans le cas de Chlamydomonas, par exemple, on remarque que cet individu, Chlamydomonas, qui est une algue verte flagellée, comme vous remarquez ici, unicellulaire, elle peut se reproduire par division, d'accord, par mitose. ممكن إذا صاروا conditions défavorables لها تعمل reproduction sexuée. فإذا هذا التيب اللي عم نشوفه هون c'est une reproduction asexuée par mitose. Elle peut donner naissance aux autres individus génétiquement identiques à l'organisme maternel, ça veut dire à la cellule mère qui est là. Quand les conditions sont défavorables, مثلا ممكن يكون في عندنا صار manque de nourriture, ممكن تكون condition défavorable مثلا baisse de température ou bien augmentation de la température, d'accord. يعني وقت لما يصير في عندنا déséquilibre بالمilieu, dans ce cas-là, cet individu qui est là, اللي هو la cellule mère, بدها تعمل reproduction sexuée, d'accord, pour donner naissance à une forme de résistance qui est là. Et quand les conditions deviennent favorables, d'accord, ça veut dire redeviennent favorables, c'est fait une libération des autres individus qui résultent de quoi? De la multiplication ou bien de la reproduction sexuée. فإذا لاحظنا هون إنه la reproduction sexuelle est assurée lorsque les conditions sont défavorables. D'accord? C'est une reproduction biparentale. Biparentale, ça veut dire provient de deux parents. Okay, qui génère des descendants hétérogènes. Donc, il y a formation des individus originaux. Elle résulte donc des combinaisons de matériel génétique de deux individus de sexes différents. Et elle est caractérisée par deux étapes. يعني اللي يصير في عنا reproduction sexuée, il faut tout d'abord avoir les gamètes qui sont des cellules haploïdes. D'accord? Et il y a union entre les gamètes par fécondation. يعني عم نلاحظ دائما في عنا deux mécanismes dans la reproduction sexuée. Tout d'abord, il y a la méiose pour donner des cellules haploïdes. Et on a la fécondation qui résulte de la fusion de deux gamètes pour donner un zygote diploïde. D'accord?
يعني عندنا toujours alternance entre deux phases, phase diploïde et phase haploïde. لا يصير في عندنا الفاز ديبلويد لازم يصير في عندي fécondation، ولا يصير في عندنا الفاز haploïde لازم دائما تصير في عندنا méiose. وهل alternance entre ces deux, ça veut dire fécondation et méiose, ou bien deux phases اللي هي haploïde et diploïde بيعملوا شيء بنسميه cycle de développement. D'accord? فإذا هذا دائما بنلاقيه عند الريبرودكسيون سيكسويل. إذا بدنا نعمل كونكلوجن لهالانترودكسيون واللي هي كانت اسونسيال للكور تاعنا، بنقول انه لا ريبرودكسيون asexuée et la multiplication végétative, tous les deux peuvent donner des individus génétiquement identiques à l'organisme maternel. Elle est favorable si les conditions du milieu sont stables, ça veut dire ne varient pas. Mais elle est défavorable si les conditions du milieu varient. Dans ce cas-là, بيصير في عندنا reproduction sexuée. بس برجع بذكر لكم انه les végétaux généralement بيعملوا le deux reproduction. يعني في عندنا combinaison entre les deux types de reproduction. Au cours donc de la multiplication végétative ou bien de la reproduction asexuée, il y a toujours مثل ما حكينا ممكن يكون par sporulation, ممكن يكون par bourgeonnement, ممكن يكون par division. D'accord? يعني إذا كانت الcellule mère عندنا يا diploïde, par mitose, elle va donner quoi? Des individus diploïdes. أما إذا كان l'organisme maternel عندنا يا haploïde, par mitose, ça veut dire par division cellulaire équationnelle, بيصير في عندنا formation des individus génétiquement identiques à l'organisme maternel. فإذا معناتها إنه كمان حيطلع عندي organisme donc haploïde. D'accord? Dans la multiplication végétative, liée par fragmentation, toujours il y a formation de clones اللي هن génétiquement identiques à l'organisme maternel. فإذا عم نلاحظ هون إنه دايما بيصير في عنا formation des individus génétiquement identiques à l'organisme maternel ولو شو ما اختلف الميكانيزم عندهم. d'accord? أما بالنسبة للreproduction sexuée واللي هي résulte des fusions des gamètes mâles et femelles d'une même espèce. ok? Elle va donner des organismes avec des caractères morphologiques et physiologiques différents, ou bien résulte de l'union de gamètes qui proviennent des organismes avec des caractères morphologiques et physiologiques différents, ce qui constitue une réponse donc au changement des conditions du milieu. Et cette reproduction sexuée, elle provoque un mélange de gènes. لأنه الجاميت مثل ما بنعرف إنه هي عبارة عن cellules haploïdes فيها moitié de la constitution génétique de la cellule mère. De même, l'autre gamète femelle, نفس الشيء بيكون في عندهم haploïde, nombre de chromosomes فإذا هو N. C'est une cellule haploïde. ok, عندها كمان moitié de constituant génétique de la cellule mère. d'accord? Par fusion entre gamètes mâles et femelles, بيصير في عندنا fusion entre les deux types de gènes. D'où donc il y a un mélange de gènes, d'où il y a production des individus génétiquement originaux, et dans ce cas-là, la population devient hétérogène. بعكس الpopulation اللي كنا عم نشوفها qui résulte de la reproduction asexuée et la multiplication végétative, qui est une population homogène. D'accord, comme vous remarquez ici. Par contre, dans le cas d'une reproduction sexuée, il y a toujours la méiose. بعدين بعد الميوز بيصير في عنا fécondation pour donner un nouveau individu. ok? C'est clair jusque-là? Des questions? bon, apparemment ما في عندكم. bon, je vais commencer par le chapitre 1. Le chapitre 1, ça veut dire la reproduction des prokaryotes. منين les prokaryotes? Les prokaryotes, comme les molaires, sont les premiers êtres vivants apparus sur la planète. Sont des êtres unicellulaires. Il faut faire attention. Sont des êtres vivants unicellulaires, mais qui peuvent former des colonies. D'accord? Non pas un vrai noyau. يعني في عندهم molécules circulaires d'ADN.
comme le cas des cyanobactéries et les bactéries, sont des organismes qui peuvent coloniser tous les milieux, même les plus défavorables, ça veut dire les plus hostiles. Pour le mode de reproduction des bactéries, il n'y a pas de mitose ni de méiose. Ok, هذا ننتبه له. ما في عندنا لا ميتوز ولا ميوز عند البروكاريوت. أصلا ما في عندهم un vrai noyau. Et la reproduction se fait par voie asexuée, uniquement par voie asexuée. Elle peut se faire par scissiparité ou bien par formation des endospores. D'accord. هلا أكيد السيسيباريتي والأندوسبور شفتوهم هون قبل بالسيتولوجي جو كروا. صح ولا لا؟ Si, docteur. Oui, docteur. D'accord. Donc, pour le mode de reproduction des bactéries, on a dit elle peut se faire par scissiparité. D'accord. يعني division عندها se fait par scissiparité. هون بدنا ننتبه إنه هي عبارة عن bipartition cellulaire, منا mitose. D'accord. Il faut faire attention à ça. On l'appelle également fission binaire. Voilà donc la cellule bactérienne mère. Elle a une molécule circulaire d'ADN. Cette molécule, bien sûr, va dupliquer. يعني dupliquer, وقت نقول duplication de la molécule, ça veut dire formation de deux chromosomes fils, comme le cas ici. D'accord. يعني في عندنا هذا الchromosome initial en rose وهذا الدuplicate تاعو en bleu. D'accord. Quand la cellule grandit, la membrane, comme vous remarquez ici, donc va s'allonger et ces deux chromosomes donc commencent à se séparer. D'accord, commence à se séparer. Et quand la taille de la cellule plus ou moins doublée, comme vous voyez ici, dans la troisième étape, pardon, là, on remarque منلاحظ هون إنه بصير في عنا étranglement, d'accord, ou bien pincement de la membrane, et la cellule se divise en deux, cellule fille. طبعا عندهم même يعني ça veut dire même génotype que la cellule mère. D'accord. Le rythme de cette division est très rapide, يعني بسرعة بتصير. Et les cellules nouvellement formées peuvent peuvent rester groupées, comme le cas ici, pour former des colonies, ou bien peuvent être séparées, comme le cas là, pour donner deux cellules filles séparées et isolées. هلا عم نلاحظ نحن هون هذه فإذا à partir de cette cellule صار في عنا formation de deux cellules filles qui restent accrochées ou bien accolées, d'accord, ou bien groupées. Dans ce cas-là, il y a formation d'une colonie. هلا أكيد إذا في عنا autre هاي كمان بدها ترجع تعمل division par scissiparité pour donner deux cellules filles. Eux-mêmes, celle-là elle va diviser par scissiparité pour donner deux. بهالحالة بيصير في عنا une colonie filamenteuse. واضح؟ بس إذا بنقول هالكولوني فيلامونتاز اللي هي عبارة عن كولوني بلوريسيلولار مش معناتها إنه البروكاريوت هن أورجانيزم بلوريسيلولار. il faut faire attention à ça. d'accord. لأنه كل وحدة منهم هي السلول فيجيتاتيف qui se divise. بس الفرق إنه بهالكولوني بلوريسيلولار ضلوا les cellules accrochées ou bien attachées les unes aux autres. عم بنبهكم عليها لأنه دايما الطلاب بيقعوا فيها. آخر شيء بيقولوا لي إنه les prokaryotes peuvent être pluricellulaires. Non, peuvent former des colonies pluricellulaires, بس هن sont des organismes unicellulaires. Mais ممكن يعملوا regroupement ou bien assemblage pour donner cette colonie pluricellulaire. Deuxième type de reproduction chez les bactéries, c'est la formation de spores. بهالحالة بنحكي عن اندوسبور. وي ما قلت إنه نحن بيعطونا ميم جينوم؟ الصراحة دموازيل صوتك مش مسموع منيح كتير وعم بيقطش. مدام ليش نحن ما بنعتبر السيسيباريتي هي مثل الميتوز؟ ما من السلول في من السلول مير عم تعطينا سلول في. عم تقولي مثل الميتوز بس منا ميتوز، n'est-ce pas? Tu m'as dit comme
une mitose. Oui, c'est une division, mais c'est une division, même نسميها division mitotique. منا mitose, لأنه les prokaryotes n'ont pas de vrai noyau. يعني هي résulte tout d'abord d'une duplication de la molécule d'ADN qui est une molécule circulaire تعمل duplication en deux وبعدين بيصير في عندنا division de cellules يعني هون بينقسموا اثنين سيلول عن بعضهم ممكن يضلوا معلقين ممكن ينفصلوا فاذا ما في عندهم فري نوايو لنحكي عن شيء اسمه ميتوز mais c'est une division بس بنسميها scission chez les prokaryotes c'est une fission binaire d'accord مالنا division mitotique لما عندهم منهم eucaryotes les bactéries et les cyanobactéries ما في عندهم فري نوايو عندهم مولكيول d'ADN واضح هذا الفرق فاكيد وما حنشوف في عندهم الميتوز ولا حنشوف عندهم ميوز. Bon, pour la formation des endospores, quand je parle endospores, ça veut dire des spores formés à l'intérieur de la cellule mère. وهالشيء بيصير lorsque les conditions du milieu sont défavorables. D'accord? Dans ce cas-là, la cellule bactérienne peut donner naissance aux endospores. يعني on a une seule endospore ou bien une seule cellule par cellule végétative mère. Cette cellule, comme vous remarquez ici, elle est enquistée. C'est une forme de résistance, c'est une forme dormante. D'accord? فإذا هي الاندوسبور وهذه السلول مير. هيدي الاندوسبور هون وهون في عندنا نحن السلول مير. Lorsque les conditions redeviennent favorables, l'endospore peut germer donc pour donner naissance à une cellule végétative. يعني هيدا هو الcycle. Comme vous voyez ici, donc là, on a formation des endospores. Lorsque les conditions sont défavorables, cette endospore, elle est dormante et enquistée. Lorsque les conditions deviennent ou bien redeviennent favorables, cette endospore peut germer pour donner une cellule bactérienne. D'accord? دايما في عنا فإذا conservation des constituants génétiques dans la scisciparité et dans l'endosporulation. واضح؟ فإذا هذا autre type de reproduction بنلاقيها عند السيانوبكتيري. يعني معناتها هلا في بعض الطلاب يجي بيقول لي انه كيف عملت ريبرودكسيون ما هي ضلت هي ذاتها لانه لو ما عملت هالاندوسبورولاسيون او بيان الفورماسيون دي اندوسبور كانت ماتت كانت بطلت موجوده بالميليو فهي لحتى تحافظ على وجودها بهالميليو اوكي بتعمل هالفورم دو ريزيستانس اللي بنسميه اندوسبور ولما الكونديسيون بيصيروا فافورابل بترجع للفي اكتيف تاعيتها بترجع بتعمل جيرميناسيون بترجع بتعطي une nouvelle cellule végétative bactérienne وهذه السلول فيجيتاتيف بكتيريان حتى تعمل اوكوباسيون للميليو بتعمل سيسيباريتي داكور بمجرد ما يصيروا الكونديسيون ديفافورابل بتعمل اندوسبورولاسيون واضح ou bien formation des endospores tout simplement. هلا on va prendre la reproduction des cyanobactéries. Les cyanobactéries sont de eubactéries. Sont des organismes prokaryotes mais photosynthétiques. Ça veut dire بيعملوا photosynthèse, d'accord? بنسميهم tout simplement cyanophytes. Cyanophytes كانوا من زمان يسموهم des algues bleues. واضح les cyanobactéries peuvent se reproduire par scisciparité ou bien fission binaire اللي هو sorte de division بس برجع بذكر لكم مالنا ميتوز. ممكن par sporulation formation des spores, ça veut dire comme le cas ici. ممكن par formation des hormogonies ou bien formation hormogonie voilà هذا هو الهرموغوني اللي هو fragment du trichome ممكن par formation des hétérocystes voilà les hétérocystes وممكن par formation des akinètes هلا بنحكيكم عنها اللي هي هاي الاكينات grande cellule chargée de réserve وهذه الhétérocystes اوكي وهذه السلول végétative de cyanobactéries. En tout cas, la formation des hormogonies, la fragmentation au niveau des hétérocystes, la formation des akinètes, ces trois types, on peut les trouver dans le cas de forme filamenteuse. Le filamenteuse, اللي هو عبارة عن filament de cyanobactéries بيكون formé par plusieurs cellules. Le filament, il est pluricellulaire. D'accord? بس الcyanobactérie هي organisme unicellulaire prokaryote, photosynthétique. Bon.
Je vais commencer maintenant par les hormogonies. كيف يصير في عنا formation للهرموني؟ لا يصير في عنا formation للهرموني. كان في عنا هذا الفيلامون. D'accord, comme vous voyez ici. Donc, c'est un filament de cyanobactéries. Parmi ces cellules, on a des cellules appelées nécridies qui sont là. Ces cellules donc se gélifient. يعني مجرد ما يصير عندنا gélification de ces cellules بيصير في عندنا fragmentation de ce filament de cyanobactéries pour donner ces fragments. وكل واحد من هول الفراغمون هو c'est un fragment pluricellulaire appelé pluricellulaire du trichome bien sûr appelé hormogonie. Donc l'hormogonie sont des fragments pluricellulaires d'un trichome de cyanobactéries qui apparaissent à la faveur de la gélification, voilà, des cellules spéciales appelées nécridies ou bien nécridium. Bien la gélification, d'où il y a fragmentation donc de ce trichome pour donner un fragment du trichome, voilà, pluricellulaire, d'accord, de cyanobactéries. Ce fragment peut être libéré donc de filaments de cyanobactéries et peut germer, ça veut dire peut se diviser ici par scisciparité pour donner un trichome complet. D'accord, donc les nécridiums ou bien les nécridies sont des cellules particulières d'un trichome de cyanobactéries qui finissent par s'altérer, ce qui provoque la scission, ça veut dire la fragmentation du trichome en deux. D'accord. Les hormogonies donc s'échappent, comme vous remarquez ici, بيطلعوا من هيدي الجان لأنه نحن الفيلامون de cyanobactéries بيكون entouré par une gaine, d'accord, s'échappe à l'extrémité de la gaine de certaines cyanobactéries filamenteuses. طبعا كل hormogonie par scisciparité va donner un trichome complet واضح de cyanobactéries. فإذا هذا كان بالنسبة للهرموني. بالنسبة للhétérocyste, l'hétérocyste est une grande cellule, comme vous remarquez ici, entourée par une paroi épaisse. عنده الرول بيختلف عن les cellules végétatives de cyanobactéries. هول الhétérocyste صراحة بيطلعوا وقت لما يكون les conditions du milieu sont défavorables. Ça veut dire qu'il y a manque ou bien le milieu sont appauvris en azote inorganique. نحن قلنا إنه cyanobactéries هن عبارة عن organismes prokaryotes photosynthétiques. يعني هن بحاجه للازوت انورجانيك لا يعملوا فوتوسينثيز كمان. بمجرد ما يصير في عندنا ابوفريسمون اون ازوت اورجانيك بهالحاله une de ces cellules devient hétérocyste entourée par une paroi épaisse بتبطل تعمل فوتوسينثيز. داكور cette cellule بيتغير الرول تاعها بتصير بتلعب دور البكتيري يعني بترجع بتعمل فيكساسيون دو لازوت اتموسفيريك. D'accord. Donc ces cellules appelées hétérocystes permettent la fixation de l'azote atmosphérique. On peut la trouver chez les cyanobactéries qui se développent dans des milieux appauvris en azote inorganique. طبعا وقت لما تعمل فيكساسيون لهالازوت اتموسفيريك بار اون انزيم ابلي نيتروجيناز بتحولها لجلوتامين وبتعطيها لاوتر سيلول كي سو تروف ici de cyanobactéries sous forme de source azotée appelée glutamine. d'accord. عم نلاحظ هون في عنا دي كونيكسيون. d'accord. يعني معناتها انه هول السيلول بضلهم عايشين de cyanobactéries grâce à la formation des hétérocystes. En tout cas, les hétérocystes sont plus grandes que toutes les cellules. مثل ما عم نلاحظ هون. Ces hétérocystes ont une membrane épaisse ou bien entourée par une membrane épaisse. Lorsque ces cellules meurent, ok, elles provoquent. طبعا راحت هيدي السيلول شو بده يصير في عنا؟ بده يصير في عنا fragmentation للتريكوم. اوكي يعني اذا لغينا نحن هاي اللي هون بده يصير في عندي هون fragment وهون fragment. Et chaque fragment, bien sûr, par scisciparité, va donner un nouveau filament identique. D'accord? Au filament maternel. واضح؟ فإذا هاي بالنسبة بالنسبة للhétérocyste. Akinete. L'akinete, voilà, c'est une grande cellule entourée par une paroi épaisse. C'est une forme de résistance appelée spore de résistance. بنلاقيها quand les conditions sont défavorables. مثلا عندنا chaleur, gel, sécheresse, il y a plusieurs donc conditions défavorables. Entourée par une paroi très épaisse. Et elle contient
comme vous remarquez ici, des réserves. D'accord? Lorsque les conditions de vie redeviennent favorables, cette cellule retourne à la forme de vie active. طبعا وبترجع بتكفي division par CC parité عند التريكوم. طيب هيدا بالنسبه لشابيتر 1. هلا رح اوقف بشابيتر 1 لهون لانه البارتي للطلاب اللي معهم الكور القديم ريكومبينيزون منا مطلوبه، ريكومبينيزون جينيتيك chez les prokaryotes هدول 3 ميكانيزم ترانسكريبشن ترانسفورماسيون et conjugaison مش مطلوبين للسنه. داكور؟ فاذا هول انولي سي 3. En tout cas برجع بذكركم البي دي اف انا ديجا اليجي، يعني عملت له موديفيكاسيون حطيت لكم اياه على الكلاس ماتيريال الموجود عندكم هون على التيمز. بون دي كيستيون صبايا وشباب؟ دكتور تعيدي باردون بس شوي رح افتح هون لشوف. سهير بونجور تفضلي سهير. دكتور. بونجور. بدي أسألك أول سؤال، معقولة بقلب البكتيريا يصير في عندي كذا أندوسبور بنفس الوقت؟ نو، كل سيلول وحدة. مير في عندها اون سول اندوسبور، تعطي نيسانس ا اون سول اندوسبور. اوكي. لانه كيستيون بتعمل تانية. دوبليكاسيون. ما هي الاندوسبور يا دوموازيل بتيجي اول شيء بيصير في عندنا دوبليكاسيون للكروموزوم تاعها او للأي دي ان سيركولار تاعها. يعني ما بتعمل مرة تانية دوبليكاسيون؟ لا، لانه بعدين السيلول مير بتموت وبتعمل ليبراسيون لهالاندوسبور انكيستي. يعني دورة بس انه تشكل الحمايه لها بروتكشن، تعطيها الغلاف تاعها، يعني تعطيها هالبروا ايباس او يعني بتصير ممكن تعطيها تونيك لها. داكور؟ وبتصير بهالحاله الاندوسبور انكيستي بترجع بتظهر يعني منها. مجرد ما عملت بس تعمل الجرميناسيون دغري بتموت، ما بتضل عايشه؟ لا لحظه شوي، بدي اقول لك، ما هي اول شيء عطت الاندوسبور جوا السلول مار كانت بعدها موجوده، وعطت جواتها هالسبور انكيستي. بعدين السبور انكيستي سي اون فورم ريزيستانت، خلص صار ديجا اون فورم دورمانت بتطلع من السلول مار وبكون بعدهم كونديسيون ديفافورابل، بس هي موجوده بالميليو سو فورم ريزيستانت ou bien de résistance، يعني sous forme enquistée dormante. هون السلول مار خلص بطلت موجوده، يعني عطت نيسانس لهالسبور انكيستي واختفت بعدين ماتت. داكور؟ السبور انكيستي لما تصير الكونديسيون فافورابل بتعمل جيرميناسيون بور دوني اون نوفيل سيلول بكتيريان وبترجع بتكفي حياتها بارسيسيباريتي بتعمل ديفيزيون. داكور؟ اوكي. كيستيون تانية بليز. بالنسبة للنكريدي كي سو جيليفي، هي أصلا سيانوفيت مثل غيرها عملت تغيير؟ ايه بس مزبوط، هي بتبقى موجودة، بس انه المشكلة انه هاي دول بيكون عندهم رول معين، دورهم انهم يعملوا جيليفيكاسيون بور فراغمونتي دونك لو تريكوم. بس هي أصلا مثل أي بكتيريا ثانية. اوكي. ايه لا بتكون. داكور. ميرسي. طيب دوريان. عبير تفضلي. عبير خليل. بونجور دكتور. بونجور. معنا بورجونمان. بورجونمان حنشوفهم en détail dans le chapitre des algues. Reproduction des asexués des algues. Ok, merci. De rien. بسنت. بونجور دكتور، بس فيك ترجع تعيدي الاتيروسيست يعني ما فهمتها منيح. داكور، هلا بعد لك يا عبد الله. اخر سؤال بليز. دكتور بس فيك ترجع لقبل هيدا السلايد من المعروف؟ هيا سلايد قبل هيدا بدي اسالك سؤال. الشابيتر بدي ارجع. لا قبل طيب هيدا السلايد. هلا سكرت الشابيتر وبلشت فتحت شابيتر 2 كرمال هيك. شو هي قبل هيدا السلايد، يعني شو قصدك؟ بدي اسالك هيدي اللي بتتحول لبكتيريا بتكب الازوت اتموسفيريك، من وين بتجيب الازوت؟ يعني مام كيستيون كو بس
هذا الاتروسيست داكور. هول الاتروسيست هلا انا سكرت الشابيتر عندي، حخليها للاخر. ذكروني ارجع اعيد لكم شرحها بعد ما اخلص الحصه داكور، لانه الصراحه سكرت هلا الشابيتر عندي وعملت بارتاج بشرح لكم اياها بشكل ثاني داكور. طيب فاذا maintenant je vais commencer par le chapitre 2 اللي هو بينت عندكم شيء. الشابيتر 2 واضح السلايد عندكم؟ Oui, docteur. D'accord. Bon. Dans le chapitre 2, on va étudier la reproduction sexuée. راح نبلش كمان بالسيكل دو ديفلوبمون، بس اكيد السيكل دو ديفلوبمون ما راح ناخذها اليوم. Bon, pour la reproduction sexuée, نحن حكينا انه elle nécessite les deux parents. Donc c'est une reproduction biparentale. يعني chaque organisme parental va donner un gamète. وطبعا كل gamète بيكون في عندها الموitié de la constitution génétique de la descendance. D'accord? Elle implique toujours des processus مثل ما قلت لكم، la méiose et la fécondation. Toujours le résultat de la fécondation, c'est la production du zygote qui est une cellule diploïde. أما الريزultat للميوز هي production des spores haploïdes بنسميهم ميوسبور. هون بدنا ننتبه وقت لما نقول ميوسبور هن toujours haploïdes. D'accord? Méospore toujours haploïde. Résulte de la méiose. Mytospore يعني résulte de la division équationnelle, pas réductionnelle comme le cas de méiose. D'accord? Mytospores, فإذا sont des spores équationnels. يعني عندهم même nombre de chromosomes que la cellule mère ou bien que la spore mère. Ça veut dire إذا كانت السبور mère عناها ديبلويد بكونوا هول السبور ديبلويد، إذا كانت السبور أبلويد بكونوا السبور أبلويد. D'accord? أما الميوسبور toujours هن haploïdes. واضح؟ Bon. La spore et le zygote sont à l'origine d'individus dont toutes les cellules sont soit haploïdes, بهالحال l'individu formé par des cellules haploïdes qui résultent de la germination d'une spore. وقت لما نقول germination مقصود فيها division par mitose. D'accord? بهالحال بنحكي عن شيء اسمه gamétophyte، يعني l'individu appelé gamétophyte dont le corps végétatif est formé par des cellules haploïdes. Gamétophyte معناتها هو individu qui va produire des gamètes. Ou bien le zygote germe pour donner un individu appelé sporophyte. Sporophyte مقصود فيه انه هو هون individu dont le corps végétatif formé par des cellules diploïdes et qui va donner des spores. هلا السبور هون حنشوفهم انه sont des spores لانه احنا عم نحكي عن reproduction sexuée. sont des spores donc haploïdes، يعني بيصير في عندنا ميوز au niveau des sporophytes بس مش دائما حيصير في عندنا ميوز. هلا حنشوف الاكسبشن. En tout cas, dans ce chapitre, on va apprendre les éléments qui nous servent à la reproduction, à utiliser dans la reproduction donc des talophytes. برجع بذكركم talophyte, ça veut dire phyte, ça veut dire végétaux. Et tal, ça veut dire ayant un tal. طبعا التال منه organe. OK? Chez les talophytes, on va utiliser le terme gamétocyste. Gamétocyste معناتها انه هي structure ou bien une cellule végétale qui produit et qui contient des gamètes. Voilà. On a là une cellule mère haploïde. هاي بنسميها الcellule originale. Cette cellule donc se divise par plusieurs mitoses. واضح؟ أكيد ما حتعمل ميوز. ما حتعمل ميوز لأنه هي déjà haploïde. يعني إذا عملت ميوز وبدها تعمل كمان ريدكسيون للكروموزوم ما بتصير. Bon. فإذا là on a la cellule mère haploïde dont le corps protoplasmique se divise plusieurs fois par mitose pour donner ces cellules. بس عم نلاحظ هون انه هول السلول اللي هن دي السلول ابلويد كلياتهم موجودين بهالستركتور. اوكي اللي هي الاوريجين تاع السلول مير. دونك elles sont entourées par la paroi de la cellule mère. هالستركتور كي دون نيسانس او جاميت بنسميها جاميتوسيست. بدي انبهكم لشغله هول اذا ما فهمتوهم هلا ما فيكم ما حتفهموا شيء لبعدين. يعني المفروض تفهموا هول الترم لانه حنستعملهم دون لي شابيتر سويفون.
d'accord. طبعا par libération des gamètes بنلاحظ هون بصير في عندنا libération des gamètes qui sont des cellules sexuelles haploïdes. سبوروسيست السبوروسيست كمان بيكون في عندنا بليز اللي فتح الميكرو يسكروا كمان بيكون في عندنا une cellule mère بس بتكون هذه السلول مير ديبلويد داكور واضح اذا كنا عم نحكي عن الريبرودكسيون سيكسويل ici donc cellule mère diploïde dont le corps protoplasmique là et là se divise plusieurs fois pour donner des cellules appelées spores. أول شيء طبعاً بيكون des spores diploïdes d'accord mais au niveau des sporocystes بيصير في عندي des méioses pour libérer des spores haploïdes. هول السبور haploïdes هون برجع بذكركم عم بحكي بس على reproduction sexuée. هول السبور haploïdes libérés sont des méiospores par germination vont donner un individu appelé gamétophyte. Et le gamétophyte va donner le gamétocyste et le gamétocyste vont produire les gamètes. Ça veut dire par fécondation vont donner le zygote. Le zygote toujours cellule diploïde. Il résulte de l'union de deux cellules sexuelles, d'accord, appelées gamètes. Il faut faire attention, les gamètes ne peuvent pas germer. يعني الجاميت ما فيهم يعطونا لحالهم un individu. بدهم يعملوا fusion ليعطونا individu. واضح؟ طبعا fusion par gamie. Ça veut dire par fécondation, ça veut dire par reproduction sexuée. Lors de la fusion des gamètes ou bien syngamie, بيصير في عندنا deux types de fusion. يعني لا يصير في عندي هالفيوجن ou bien هالgamie ou bien هالfécondation ou bien cette syngamie, il faut tout d'abord OK يصير في عندنا fusion des cytoplasmes de deux gamètes par plasmogamie. gamie قلنا هي fusion, plasmo يعني fusion de cytoplasme. يعني أول ما اثنين جامات يجتمعوا مع بعضهم بيعملوا فيزيون دي سيتوبلازم داكور بار بلاسموغامي بنسميها. من بعدها بيصير في عندنا فيزيون دي نوايو جاميتيك مال اف فيميل بار كاريوغامي. كاريوغامي المقصود فيها جامي فيزيون. كاريو يعني جاي من مو كاريون. كاريون المقصود فيه النوايو. واضح؟ هلا جينيرالمون دون لا غامي بيصير في عندنا بلاسموغامي سويفي دون كاريوغامي دغري ورا بعض بيصيروا. مي chez les végétaux هون parfois la cariogamie peut être retardée يعني بتتاخر لتصير comme le cas ici. بيصير في عندي plasmogamie entre ces deux cellules comme vous voyez ici pour donner cette cellule. هيدي السلول هي هيك بتكون داكور عملت plasmogamie ça veut dire union de cytoplasme بس les noyaux دانون séparés ونوجدوا dans la même cellule. واضح؟ وبتكفي تعمل ديفيزيون لتوصل لمرحلة تعمل فيها كاريوغامي. فإذا عم نلاحظ صار في عندي بلاسموغامي formation d'un tal dikaryotique اللي هو formé par des cellules dikaryotiques. هيدا الفاز بنسميها dikaryophase يعني لقوا il y a formation des cellules ayant deux noyaux non fusionnés mais leur cytoplasme est fusionné. من بعدها بيوصلوا لفاز بيعملوا فيها كاريوغامي ça veut dire fusion de deux noyaux. واضح؟ من بعدها بيصير في عندي ميوز pour donner donc quoi ce spore haploïde. deux بيكونوا اوريجين تاعهم هن مثل البير واثنين اوريجين تاعهم مثل المير داكور. فإذا بهالحالة بيكون في عندنا la cariogamie est retardée d'où il y a formation d'une phase appelée dikaryophase. وداخل هالفاز بيصير في عندنا formation bien sûr des cellules dikaryotiques ça veut dire ayant deux noyaux non fusionnés كرمال هيك بنسميهم N plus N. Et ces deux noyaux cohabitent donc dans la cellule issue de la plasmogamie. C'est clair? واضح؟ D'accord.
فاذا نحن قلنا ليصير في عندنا فيوجن دي جامات بنسميها تو سامبلومون سانغامي، لازم اول شغله يصير في عندنا فيوجن دي بلاسمون دو سيتوبلازم دو سيلول سيكسويل. داكور؟ فاذا معناتها بده يصير في عندنا فيوجن دي سيتوبلازم دو جامات. صار في عندي فيوجن. اذا بنلاحظ بهيدي الفوتو هون مثلا عندي بلو وهون في عندي جون، صار في عندنا فيوجن للسيتوبلازم. صار السيتوبلازم comme vous voyez ici ou bien comme vous remarquez là صار بلو. بس عم نلاحظ انه لو دو نوايو اللي هن واحد نوار وواحد عندنا اياه باغ اكزومبل كلير كوم لو كا ايسي بلو كلير، ضلوا سيباري، ما صار في عندهم فيوجن. الفيوجن لهالاثنين نوايو بنسميها كاريوغامي. يعني بمجرد ما يصير في عندي فيوجن كوم لو كا ايسي بنسميها كاريوغامي، اللي هي عباره عن فيوجن دو نوايو غاميتيك. جينيرالمون او كور دو لا سانغامي بيصير في عندنا فيوجن دو السيتوبلازم بار بلاسموغامي سويفي دغري بتجي من بعدها الكاريوغامي اللي هي فيوجن دو نوايو غاميتيك. مي بارفوا لا كاريوغامي ممكن تكون روتاردي، يعني تتاخر لتصير الكاريوغامي. يعني بدل ما تكون هون داكور هون صارت هون. عم نلاحظ هون صار في عندنا فورماسيون دي سيلول ا دو نوايو ا ان بلس ان. هيدا النوايو جاي من هالسبور وهذا النوايو اللي هون جاي من هذه السبور. فاذا عندي اون سيلول ديكاريوتيك. هذه السيلول ديكاريوتيك كلها هيدا البريود هاي لقوا لها فورماسيون دي سيلول ديكاريوتيك بنسميها ديكاريوفاز. داكور؟ من بعد ما صار في عنا ديكاريوفاز لاحظنا هون انه صار في عندي فيوجن دي نوايو، يعني كفت الفيكونداسيون pour donner donc par cariogamie un zygote diploïde qui se divise par méiose pour donner des spores haploïdes. يعني ممكن انه الكاريوغامي تصير بشكل مؤخر pour donner une cellule dikaryotique voilà اللي هي عبارة عن une cellule dont le cytoplasme est fusionné mais les noyaux ne sont pas fusionnés. واضح؟ هاي بنسميها دي كاريوتيك سيلول ديكاريوتيك. هلا شو هن ديفرسيتي دو مود دو فيكونداسيون؟ في عندنا بلوزيور غامي. اوكي je veux commencer par les différents types de reproduction sexuelle qui faisant donc intervenir des gamètes. يعني وقت لما يصير في عندنا production des gamètes on commence par l'isogamie. iso ça veut dire égal وgamie قلنا انه هي fusion de deux gamètes, n'est-ce pas? Donc, c'est une fécondation qui fait intervenir des gamètes absolument identiques. يعني إذا بنطلع هاي جامات مال هاي جامات فيمال ما بنميزهم بين بعضهم، ما بنعرف المال من الفيمال، اثنيناتهم عندهم مام فورم مام تاي، بنشوفهم بالمليون بنفكرهم انديفيدو واحد، بس هن en fait deux individus، واحد منهم بيكون مال والثاني بيكون فيمال. داكور؟ وقت لما يصير في عنا fécondation entre ces deux types de gamètes بنحكي عن isogamie. Pour les exemples qui sont là, chlamydomonas من المطلوبين منكم هون. أنا بقول لكم أي exemple هو المطلوب. chlamydomonas donc هو exemple بس هيك لير يعني chlamydomonas. Anisogamie ou bien hétérogamie. Aniso يعني معناتها إنه الجامات ما عندهم même forme. داكور؟ ما عندهم même morphologie. Anisogamie donc هي privatif يعني sans. يعني ما في عندهم isogamie. داكور؟ ou bien بنسميها كمان hétérogamie معناتها انه صار في عندنا fusion entre gamètes ayant même type mais de taille différente. يعني même type اثنيناتهم عندنا اياهم عم نلاحظهم موبيل، اثنيناتهم اكيد من نفس الاسباس، اثنيناتهم انه عندهم même type، بس اذا بنطلع بالفورم تاعهم بنلاقي واحد كبير grand اما le deuxième il est petit. D'accord? Fait une fusion entre toujours le gamète femelle, il est plus grand que le gamète mâle. Dans le cas d'anisogamie. D'accord? Comme le cas d'ulva. يعني اثنيناتهم موبيل بس واحد petit والثاني grand. D'accord? هاي بنسميها anisogamie. بالنسبة للبلانوغامي. Gamie قلنا fusion. Plano مقصود فيها fusion de deux gamètes mobiles. Plano معناتها في عنا mobilité des gamètes. D'accord? La mobilité est assurée ou bien par des flagelles ou bien par des cils, ça dépend de l'espèce. D'accord?
les gamètes mobiles بنسميه tout simplement planogamètes ou bien zoogamètes. يعني كل شيء gamète mobile بنسميها ou bien planogamètes ou bien zoogamètes. D'accord? Cette planogamie peut être isogame, يعني بيكون les deux gamètes sont mobiles et de même taille, يعني absolument identiques, comme le cas ici par exemple. هاي isogamie. نطلع نفس الشكل واثنيناتهم موبيل. ou bien ممكن تكون انيزوغامي. انيزوغامي يعني اثنيناتهم موبيل بس واحد بوتي والفمال جران، يعني المال بوتي والفمال جران. داكور؟ فاذا هي بنسميها بلانوغامي انيزوغام. برجع بذكركم انه الاكزامبلات هون منهم اريتونير، بس لا ببلش بالسيكل بقول لكم هيدا اريتونير. احيانا بصير في عنا فيوزيون انتر دو جامات اموبيل. الجامات immobile بنسميها aplanogامات، يعني sans mobilité. d'accord؟ فاذا بيصير في عنا فيوزيون entre deux gamètes immobiles بنسميها aplanogامات. اكيد هون par sécrétion de substance بيصير في عنا attraction donc par chimiotactisme. احيانا بيصير في عنا فيوزيون entre deux gamètes. بيكون عنا يا femelle grand appelé macrogamète، كمان بيكون riche en réserve بنسميه tout simplement ovosphère. Un gamète mâle petit mobile appelé zooïde. Il faut faire attention, on n'utilise pas le terme spermatozoïde chez les végétaux. On l'appelle tout simplement zooïde. Le microgamète mâle mobile appelé zooïde. D'accord? Lorsqu'il y a fusion entre ce type de gamètes, واحد grand immobile, macrogamète femelle immobile et un microgamète mâle mobile، بهالحالة بنحكي عن oogamie. الأوغامي هي أكثر شيء بنلاقيها عند بارتي من الكورموفيت، بنلاقيها عند بالرانيو أنيمال. داكور؟ وبنلاقيها عند بعض أنواع التالوفيت. تريكوغامي يعني هون بهالحالة بيكون في عند الجاميتوسيست فيميل. قلنا الجاميتوسيست فيميل هي عبارة عن structure qui produit des gamètes. D'accord? C'est une structure formée par des cellules نسميهم des cellules haploïdes اللي هن عبارة عن جامات. يعني بكون أنا إذا بدي آخذ هون par exemple هيدا هو التال بنسميه جاميتوفيت. une de ces cellules اللي هي هون cellule mère haploïde. الكور تاعها طبعا بيعمل ديفيزيون، الكور بروتوبلازميك تاعها بيعمل ديفيزيون pour donner des cellules haploïdes. بس كلهم هول السلول haploïdes اللي هنا عبارة عن جامات entourées par la paroi de la cellule mère. هذا هو الجاميتوسيست. d'accord? donc le gamétocyste femelle émet un tube, voilà le tube appelé trichogine. d'accord? هول بنلاقيهم بس عند التالوفيت تريكوغامي، عند بعض انواع التالوفيت وخاصه لزال جروج بنسميهم لي رودوفيت. اما بالنسبه للجامات مال، فوالا لو جامات مال immobile. donc هو عباره عن aplanogامات immobile appelé spermatie. il est petit, il s'accole donc au trichogine qui est un tube فإذا émis par le gamétocyste femelle. ce trichogine attire les spermaties. اوكي؟ فإذا الرول تاعهم هو captateur لأنه هو عبارة عن tube mucilagineux. les spermaties ici s'accrochent donc comme vous voyez au trichogine et le contenu de ce gamète mâle capté passe dans le trichogine pour rejoindre les gamètes femelles. voilà le gamète femelle. واضح؟ هون بنلاقيهم فإذا عند الرودوفيت. هذا التيب دو جامي بنسميه تريكوغامي لأنه ما بيصير إلا par formation d'un trichogine. والتريكوجين الأوريجين تاعه هو الجاميتوسيست فيميل. واضح؟ وعم نلاحظ هون إنه les deux gamètes mâles et femelles sont immobiles, sont en fait des aplanogamètes. d'accord? بس لتصير في عنا هالفيكونداسيون لازم يصير في عنا formation d'un trichogine qui capte et fait passer le contenu cellulaire des spermaties
à travers ce tricogine pour féconder les gamètes femelles localisées dans les gamétocystes femelles. Autre type, siphonogamie. Siphonogamie هي بعكس التريكوغامي. يعني الجاميتوسيست مال هو اللي بيعطي هالمرة تيوب. داكور؟ هو اللي بيعطي تيوب بعكس الجاميتوسيست فيمال. الجاميتوسيست فيمال بيعطي تريكوجين، الجاميتوسيست مال بيعطي تيوب. واضح؟ هلا بالنسبة للسيفونوغامي. السيفونوغامي هي بريزونس دان تيوب. هذا هو التيوب. appelé siphon. Voilà, هذا هو. Siphon. Siphon. Pour transporter les gamètes mâles immobiles, les hennes réduits au noyau reproducteur. En fait, les gamètes sont transportées par le siphon pour féconder les gamètes femelles. وهذا الشيء بنلاقيه عند بعض انواع التالوفيت وبنلاقيه خاصه عند الفانيروغام. يعني سيفونوغامي بنلاقيها عند السبرمافيت comme les gymnospermes et les angiospermes. Là, il y a formation d'un tube pollinique qui transporte les noyaux reproducteurs, ok, mâles, pour féconder l'oosphère localisé dans les archegons de gymnosperme ou bien dans le sac embryonnaire de angiosperme. On va voir en détail dans le chapitre de gymnosperme et des angiospermes, la siphonogamie. D'accord? On a autre type de reproduction sexuelle qui ne faisant pas intervenir des gamètes. يعني بيصيروا par fusion entre des cellules et pas de gamètes. بس طبعا هول السلول عندهم le rôle des gamètes. D'accord? Elle se fait tout d'abord par cystogamie. Cystogamie معناتها formation d'un tube de conjugaison. يعني on a par exemple deux thalles, comme le cas ici. Bien sûr, ce thalle formé par plusieurs cellules, comme vous remarquez là. Il y a fusion entre deux cellules par formation d'un tube de conjugaison ou bien d'un pont de conjugaison. Et ces deux cellules sont reliées ensemble et entrent en contact temporaire. يعني بيكون في عندنا une cellule donneuse qui entre en contact temporaire مؤقت يعني avec une cellule receveuse, d'où il y a passage d'un contenu cellulaire à travers ce pont de conjugaison vers la cellule receveuse. بنلاحظ هون à la fin de la conjugaison إنه في la cellule donneuse devient vide. Par contre, la cellule receveuse بنلاقي في عندها un zygote. D'accord? Ça fait عندها un zygote diploïde. Donc, le contenu d'au moins d'une cellule est transféré par un pont de conjugaison vers l'autre cellule. Comme le cas de Spirogyra, l'exemple, une fois la gamie est terminée, ça veut dire la cystogamie est terminée, il reste donc une cellule vide. Par contre, la deuxième cellule, اللي هي receveuse, بتصير في عندها formation donc d'un zygote ou bien d'une zygospore. هلا أحياناً بتصير الcystogamie comme le cas ici par fusion de deux protubérances. D'accord? Comme le cas de Mucor. هول الاثنين بيقربوا الاثنين gamétocystes بيقربوا لبعضهم وبيعملوا هالprotubérance cellulaire comme vous voyez ici pour donner cette forme de résistance اللي هي entourée par une paroi épaisse. يعني هون صار في عندنا mélange de deux noyaux mâle ou femelle bien plus ou moins بنسميهم. D'accord? وعطوا هالforme de résistance qui est là. هون لا صار في عندنا passage d'une cellule donneuse, contenu cellulaire d'une cellule donneuse à travers ce pont de conjugaison ou bien ce tube de conjugaison vers la cellule receveuse pour former ce zygote. كمان هو عبارة عن forme de résistance. بس بنلاحظ هون إنه صار في عندنا une cellule vide. D'accord? Somatogamie. السوماتوغامي مقصود فيها fusion. الدموازيل بليز تخلي الأسئلة للآخر لأن إذا بتعملوا معروف دموازيل اللي فاتحة الميكرو تسكريه وتخلي الأسئلة للآخر. خلينا نخلص بس هذه البارتي وحأعطيكم وقت للأسئلة. داكور؟ قد ما بدكم. سوماتوغامي بصير في عندنا فيزيون entre deux cellules somatiques. هول السيلول سوماتيك بيان سور أبلويد. يعني بيصير في عندنا فيزيون entre deux cellules somatiques أبلويد بس واحد بيكون منهم بوزيتيف والثاني بتكون عندنا نيجاتيف. يعني عندهم شارج opposé ou bien signe différent qui entrent en contact comme vous voyez là pour former cette cellule.
تعطي naissance لها السلول. نحن قلنا au cours de la fusion ou bien syngamie بيصير في عندنا tout d'abord plasmogamie, n'est-ce pas? Suivi d'une karyogamie. Dans le cas de somatogamie, بيصير في عندي plasmogamie mais la karyogamie est retardée. D'où il y a formation donc d'un IF ou bien des cellules, comme vous voyez ici, dont le cytoplasme est fusionné, mais leurs noyaux ne sont pas fusionnés, restent séparés, بس هن cohabitent dans la même cellule, يعني موجودين dans la même cellule. Cette cellule est appelée cellule dikaryotique, à N plus N. D'accord? طبعا من بعد ما يصير في عندنا فورماسيون دان فيلامون ديكاريوتيك بيصير في عندي كاريوغامي سات كاريوغامي من بعد بتعمل ميوز بور دوني دو سبور كوم فو ريماركي اسي ابلويد. اثنين بيكونوا بوزيتيف واثنين بيكونوا نيجاتيف، وكل واحده منهم ترجع بتعمل جيرميناسيون بور دوني سبور بوزيتيف بده يعطينا هذا الفيلامون ابلويد بوزيتيف، سبور نيجاتيف تعمل جيرميناسيون بور دوني ce filament haploïde négatif. Par plasmogamie vont donner ce filament dikaryotique à N plus N. من بعدها بيصير في عنا كاريوغامي، يعني بتكفي الفيكونداسيون par karyogamie, par fusion de noyaux, pour donner un zygote diploïde. واضح؟ فإذا هاي بنسميها somatogamie. هذا type de reproduction sexuée ou bien de gamie بنسميه somatogamie. Par conclusion, دائما بعمل conclusion, on remarque بس برجع بعمل لكم rappel انه la plasmogamie ça veut dire fusion de cytoplasme de deux cellules. OK? شو ما كانوا هول السيلول كانوا des gamètes ou bien des par exemple des gamétocystes ممكن انه يكونوا ou bien des cellules somatiques suivi d'une karyogamie اللي هي fusion des noyaux de des cellules. Parfois la karyogamie est retardée, d'où il y a formation des cellules dikaryotiques, ça veut dire à N plus N chromosomes. OK? الكاريوغامي بتعطينا سيلول ديبلويد، السيلول ديكاريوتيك بتكون عندها N plus N. واضح؟ هلا par rappel, donc il y a plusieurs modes de fécondation qui se rencontrent chez les végétaux. Je veux commencer par planogamie isogame lorsqu'il y a fusion de deux gamètes, comme le cas ici, nageurs de même taille. Planogamie anisogame, fusion de deux gamètes mobiles mais de tailles différentes. دائما الفيوجن الجامات لازم يكونوا d'une même espèce. الأوغامي عم نلاحظ هون إنه في عنا جامات femelle, pardon, voilà, grand, macrogamète, immobile et un zooïde اللي هو microgamète mâle mobile. Fusion donc entre ces deux types de gamètes بنسميه oogamie. D'accord? Siphonogamie. Siphonogamie, fusion entre un gamète mâle et un gamète femelle, mais par un siphon. يعني le noyau reproducteur mâle, les noyaux immobiles, passe à travers ce siphon pour féconder les gamètes femelles كمان هن immobiles. D'accord? Trichogamie بالعكس. Trichogamie بيكون في عنا petit gamète mâle immobile appelé spermatie capté par le trichogène اللي هو عبارة عن tube, d'accord, qui surmonte les gamétocystes femelles. Le contenu cellulaire de spermatie passe à travers ce trichogène pour féconder les gamètes femelles immobiles et localisées dans le gamétocyste femelle. Cystogamie est fusion entre deux contenus cellulaires, d'accord, ça veut dire d'un gamétocyste mâle qui déverse son contenu dans le gamétocyste femelle à travers un pont de conjugaison, donc ils sont reliés temporairement par ce tube de conjugaison. بهالحال بصير في عنا fécondation et formation d'un zygote. D'accord? Parfois ممكن انه يصيروا en même temps، يعني من دون ما يصير في عنا une cellule vide. Parfois non, comme le cas de Spirogyra، فاذا بيصير في عنا formation d'une cellule vide اللي هي عباره بالاساس كانت cellule ou bien gamétocyste mâle. فاذا هيدا en général كانوا عنا les différents types de des reproductions bien de gamie. هلا
عندنا هيدي السلايد. داكور، بدي اختار حدا من الطلاب، حارجع شوي اظهر من هون. داكور، مين بحب يشرحها لهيدي السلايد؟ يرجع يحكي الشيء اللي كنت انا عم بقوله. كي بون ملاك تفضلي. حاعمل حارجع للسلايد، فاذا نكبر لك اياه. تفضلي ملاك. ايزوغاميين بيكونوا اثنين جامات ميم تاي وميم تيب. انيزوغاميين ديفيرون تاي وميم تيب. اوغاميين طيب هلا بس بليز بدي اسالك سؤال. امتى بنحكي عن بلانوغامي ايزوغام وامتى بنحكي عن بلانوغامي انيزوغام؟ بلانوغامي انه اذا موبيل او لا. فوالا. بلانوغامي لما يصير في عنا فيزيون entre deux gamètes mobiles. ايزوغام بيكون عندهم مورفولوجيكمون ايدونتيك، ça veut dire absolument identique là. Dans le cas des planogamies anisogames بنحكي عن شيء اسمه يعني de taille différente, même type mais de taille différente, d'accord. Généralement الفيميل بتبقى كبيرة والمال بيبقى أصغر واثنيناتهم des planogamettes. واضح؟ هون نحكي عن planogamie anisogame. Aplanogamie, ça veut dire quoi aplanogamie؟ immobile. يعني deux gamètes, fusion entre deux gamètes immobiles. Bravo, c'est ça. تفضلي. Oogamie. اوغامي بتكون الاوفيل immobile وكبيرة مش الأوفيل. باردون. في فرق عند المال حنقولها الأوفيل، بس عند الفمال هذه اسمها أوسفير لا. Donc en tout cas macrogamète femelle. Immobile, macrogamète يعني التاي تاعته كبيرة. d'accord. هو وموبيل. الديزويد اللي هو ميكروغامات مال موبيل. بيان سور، برافو. تريكوغامي. تريكوغامي الفمال جامات فمال بتعمل مثل تيوب. Non, c'est pas le gamète femelle, c'est le gamétocyste. Puisque le gamète femelle هي en vert. موجود جوات الجاميتوسيست. الجاميتوسيست c'est une structure qui produit des gamètes. ما أنشب D'accord. تعمل Voilà. المال. Les tricogines pour capter le les spermatides. Voilà, qui sont des gamètes mâles. Par exemple, le contenu des spermatides passe à travers le tricogine pour féconder le oosphère localisé ou bien les gamètes femelles localisées dans le gamétocyste femelle. Cystogamie. بتكون هيدي مش en fait entre جامات، بتكون entre deux cellules بتعمل type de conjugaison. Voilà, bravo. Siphonogamie. ما بعرف نسيت. Siphonogamie بيكون في عنا الجاميتوسيست. إذا بدنا ناخد هيدا par exemple le mâle émet un siphon اللي هو عبارة عن tube copulateur pour féconder les gamètes femelles localisées dans le gamétocyste femelle. وأحيانا بتصير par le tube de le tube pollinique اللي حنشوفهم dans les chapitres de phanérogames. طيب السوماتوغامي. شيء خاصه بالتريكوم كمان. لا، السوماتوغامي هي fusion entre deux cellules somatiques. Dans le cas de somatogamie بيكون في عنا أولاً في عنا بلاسموغامي، من بعدها بيصير في عندي ديكاريوفاز، ومن بعدها بيصير في عندي كاريوغامي. Donc la plasmogamie et la cariogamie sont séparées dans le temps et dans l'espace par une phase appelée dicaryophase formée par des cellules dicaryotiques. Ça veut dire des cellules ayant un cytoplasme fusionné mais deux noyaux non fusionnés. OK. بكون موجودين اثنيناتهم هول النويو بنفس السلول بس ما عاملين فيزيون بار كاريوغامي. من بعدها بصير في عندنا الكاريوغامي. تري بيان، ميرسي مالك. دونك فوالا هذا رح اوقف اليوم هون بالنسبه للشابيتر تاعنا. جو فو arrêter donc l'enregistrement.